Faidike bairok singtabu saimanlainai pia moduna tei norok ano hinimano darani o channel o tamoni bui blog khaima haike video khaika ang bo wansukha ani channel o damani kaham de na hamya phia ang wansukha o modu belai no kaham o modu no tei ang video khai phunuknai ani channel ni bisingtui modu no tei kisisa kaham hamya sanani hinui 21 April 2023 BC jora singtini kaisa pia modu manlaimani haini bagui se norokno kisisa phunuknai hinui wansugo chini kamini borok modu khurmani kisisa mangpili norokno ang phunuknai naitongdi payasak o video no o hayungo kwbangma pia tongo singtini je pia manmani o pia ni mungkhe pia kar pia hinui sinijago pia ni modu singtini hakorni khurlaimani Faidike bairok singtabuk saimanlainai modu abo kaisa tamo modu sini bagui busujara teinang modu no chamani logi sini sago instant energy mano o modu belai no kaham modu o antioxidant tongo ja sini sakni bemarok no katirio modu sakni phanno baririo sak hamkrai tongnaikhe daily phungo modu nungnani nangnai daily phungo bohok khalikhe tui tunglolokhe muthungui kawaji dai modu bului nungkhe sini sakno helengthani phan ruo boni bade bo sini liver no poriskar khayo modu o kwbangko mineral tongo vitamin enzyme bo tongo sakni kwbangma bemar no kasunani thuna swkang kaisa chamos tui bai modu bului nungkhe sini totora samani hamruo sini totorani bagui belai no kaham modu o antibacterial tongo kalu jira ba kosom jira bai modu nungkhe sini sakni tui kahamkhe laisui mano hapani ba saskosto wngmarok kalu jira samungo phanango bo bade bo kalu jira bai modu diabetes no hamrwnani chaitogo kalu jira diabetes ungjak borok no thui ni glucose komirio haini bagui kalu jira bai modu nungkhe diabetes komi tongo modu no kwbang nungkhe bo allergy ni logi logi heart beater wngma rok bo nukjago mokol bena bena wnggo muktri phaima hai wnggo diarrhea tai loma hai rok bo wnggo salo 25 gram ni slai bo kwbang modu chamani hamya tamoni hinmale 53% fructose 25 gram ni slai bo sini sago habo daily phungo ekbar dui cha ni chamos bai modu nungkhe nini nangmani sakni bagui hamkrai mani mano sak helengthani phanruo thogu hinui haino chakhe wngya bono bo kisa niyom khe chana nango bayarok ani dream success motivation kok borok video ni bisingtui tebo kaham kaham saimana muchungkhe ani o channel no subscribe khai tondi next video ni bagui hambai paikha asikan paikha kering kah? Am ke mau tuh kering nak? Nang kue bisa berang. Om mundang kata.